Estoy llevando el aire a los muchachos. Vamos a reemplazar un 3 toneladas. Ayer cambiamos la condensadora y hoy vamos a cambiar el aislander de la marca Traen. Recuerden, estos numeritos están en las redes sociales. Estimado totalmente gratis. Sea mini split, aire central, reemplazar ductos en toda tu casa. Nos puedes pagar con tarjeta de crédito. Ya ustedes saben. Que tengan un lindo inicio de semana.